Tātou tutu lai pēr. Tātou tutu lai pēr mo langina o le vi'i o le sautonga. Ala mai lalo whaftai. Lea, umai i. E pulang il pizza lan. Ua silami o le mai moanga nai whareata. Ua silami o whai le mai moanga nai whare patu nei. Aua mata mata no nofo le papa I ngala ngala. Aua o lea ua tō I aiti au le tautianga. O te leto e seu tafilia la le naa. Aua o lea ua maru maunu le fungatia. O le mea lea,
O te mua I whaatalofa ma whaafeilo I atuai, I le paia ma le mamalu wa whiwhio ma pāpā ao I le maota nei. E a fua mai I paia whale malo, paia whale tala le lei I le mamalu o le au whai ngaruenga te tofi a le atua. Ai a paia whale atunuu, I ona ta paau ma ainga, o tupu ma a toa ma tamari. Ai ale wala le se o whailaunga ma whale upolu. Tainana le lasi o le paia le au wala aulia I ona tūlanga whalupe. Se ua tūlili le papa I ngala nei I lo tātou whailoa inga I le nei tai au toa. Ma logo le seifua manuia, ma logo le langi mama. A whio maia ma tala maia ao, se o tātou mori mawina whaatasi le whamoe moe o la Univesite. I lana Faauuga o whailonga tūsipasi, ti piloma ma tikiri, mo le tausanga, luafe, lua se fulmatasi. Tauia ina I au tusangi le vaitalia o le tamaloa, nai le whaapalenga o le vaifaifo na iatua. Mai a siva tau whaile soe pe o le upu I ale iato, saifua. O le tāpua inga I le suafa mamalu o le atu o le tamā, le alo male ngang sā. E te le I loa ea, e te le I whaalongo ai ea. O le atua o le vavau, o I owa na ia whaia tūru inga o le nalorangi. E le vai o ia, e le tinga ina, e le masue ina fo ilona mafau fau, se I o tātou tatalo. O moonga ia o le mamalu o poto, I tai o le atunuu, o au e kane sia ma le au fita I tunga, o mātua o uo ma ainga, matua o whaiva ma le sao whainga, ma e ua whai maunga o le ne yaso, whai fuare nganga o le loto whaafitai, pea au noa malo mafuta mai. Au wina mai alo nganga pa ia, ma nava mai mo I mātou. Mātou te tāpua iai I le nganga ato atoa ma le whamaoni. Ona o Yesu ua ole matatalo atuai. Amen. Yes,
O le tusi whaitau whiriwhilia mō rene yasu. Maua mai le whenga inga tuai. O le tusi o kenese o lona mata upo e lua sifuru manatasi. Ai o le a o whaitau ina na le whai upo e tolu sifuru manatolu. E ala ai se Faauuga whale anganga. Ma le loto whawhitai mō le atua. O na ua tau lau le whamoe moe. Ua to tō e apera amo le ulu la au I peresepa. Ma ua vala au atu I lea mea I le suafa o Iova. O le atua e whamavau. And Abraham played a grove in Beersheba and called there on the name of the Lord, the everlasting God. E le ingalo I le ola ua whaamati e ina. Le whaamamalu ola. Ma le whaamanu I a ola. Ma le pongai o le ola. E le ingalo. E le I ai ulu tuanai ta isi. E le I maua fo I ula futi. Ae e pei o ni ufi e tutupu I le ola ma le loto. Se moli mau ma le fia whaai loa. Lele lei o le atua o Sapaota. Po o Iova o au. Po o le atua o le soifua pea na wapea. Mai le amatanga se ia o I le ngatanga. Ua o iloa wa ia te oe le atua. O upu ia le taitai o le malo kira. Ina ua wheiloa I ma Abraham. Ua o iloa. Wa ia te oe le atua. O le mene. O au. O lau whanau. Whanau a lau whanau. O lou ainga. O lou nuu. Ia e tau tō mai nei. O I mātou umaia mō rou atua. O le whengainga lea wosi luma o le atua. E le anga e le leilama le atua. O le atua e tau lau ai le whamoe moe. Ma tini ai lau a fuafuanga ma whātau. Lea so ma le porokalame ma le whamoe moe ua whai. O le vi inga lea o le atua e lea unoa. Le au Faauuga. Ia atangia le lei o le atua ua fua ai le so. I mea tātou te whai. O le anava le laumua I ao Samoa. O se la ngona fo ia o tai o le atunuku. O le tāpua inga mātua o e kane sia e fia. Ai maise o a inga ua poto mai. O le anganga le o le to ina. Ina ua tau lau le wha moe ma ua se tia I le malu. Ma ua ngafa tau li maina. Na ia tō le ulu la au e whai ma malu o le ola tāpua. Whai ma whailonga o le alofa o le atua. Suia I Iova o le atua o le whāwau. Ina ia ola nisi. Ma ia tū mau le whamoe moe. Ma le anganga o le aso. Good men should retain their goodness wherever they go. But do all they can to propagate it and make others good. In calling on the Lord, we must eye Him as the everlasting God, the God of the universe, who was before all the worlds and will be when time and day shall be no more.
e ia upo i seia lea na tātou wala au ai le tae au. Te lei loa e a. E te lei whaalongo ai e a. O le atua lea o le babau o i oba o au. Nei o whaia mea uma. E le tinga ina e le vai vai. E le masua sua ina o na mawhau. E au noa maniwi inga i le manu malo Yesu. Au noa maniwi inga. A o le manu malo lea. Na wha vai ai vi inga. E uso ono sai ma manu malo. Ia manuia rota waso. Sanga iane ai o le tai. Wha manuia i mātua ma Samoa ua poto mai. Se i o tātou tāna. O le vi inga, o le mamalu, o le wha manu ma le wha ne tanga. E ia te oe a fua i le aso e o i le wha wavau. Wha fitai i lo walofa. Poto ta i tai o si o mātou watu nu. O le au whainga luenga i whata whaitauranga e fia. O mātua o wō ma e māsana. Mātua o whaiwa ma le sao whainga. O e ua whai ma aunga o aute o le ne yaso. Le atua o le whawawau e whawhitai i lo wanga le le. Tau lau o le whamoe moe o le vi inga e ia te oe la valea. Alo whangia le aso ma le whamoe moe. Ia tau lai la mātou wa ai ia te oe o le pongai o mea uma. Whaai loa i lo mātou wola. Ia ao Samoa. Manui ai a inga ole atu nuu ai maise o au e kāne sia. E ala i le whaatama soari inga. O a lātou whaiva ua whai wina. A ia ia te oe pēa le vi inga e le au noa. Whamangalo i o mātou se. Whamanuia le atu nuu le ne yaso ma whe au whea ngai. O e o mawhitia ia iailo wanga le nei. I u le nei polo kalame. Ia maua lunga lo vi inga e le au noa. Ona o rou lama suafa Yesu. Ua mātou wole matatalo atu ai. Amene. Amen. Faauuga Univesite Ia silafia wa fio ma papa ao le sau whainga le au whaiwhailonga tipiloma mtikiri o Univesite alo ia SS o lalangi. La tau te moli mawina le whae e na atu o whailonga tu spasi tipiloma mtikiri le Univesite Aoao Samoa. O le mea lea ua sa le malae a ua tulino le papa i ngala ua pa ia whale fatu o tua o malie ma vaito i lau. Lea sa whetu nai whaamuni ao le tō whā ma le whautautanga. A le papa i ngala au wāse tautai mata palapala. Nā te sufi mautu pupuina le basenga whaau o le nei tausanga. E ala i se lui ma se tua lalo. O lea la na tasi nei le whaafiting anga a le anga i le whaatofala inga al Faauuga Univesite Aoao o la fionga le tamaitai palemia,
ia fionga ia fia me Naomi mata afa, o lautongia e saunia le launga na sa ili, mo le nei Faauuga. O sina tala o le soifuanga o le fionga ia fia me Naomi mata afa. O na matua o fia me mata afa famuina mo le nuu le lua, o le lua I palemia o le malo tutu tasi o Samoa. Ma la ulu fetaui ma le mau mata afa. Sa soifua mai fia me Naomi I le aso luasfulu iwa Aprila, tasi iwa 5 ma ua ono sufatau sanga o lona soifuanga. Sa o ina I Universite o Victoria I Wellington I New Zealand. Sa o luai I ulfale I palemene I tasi iwa 5, ina ua manu malo I le whainga palota mo le nufoa whaitu malo alotofanga. O tolsuru ono nei tausanga o avea ma sui whaipule o le palemene a Samoa. Ma o ia o le luai palemia tamaitai o le maloto o tasi o Samoa whaapea ma le Pasifika. Ia lau a fionga I le sao whaapito a fio maia mo lau launga. Lausunga I le taitai o le sauninga, lausunga Reverend So'alu, o le sea o le sinoti a pia I sai. Lau fionga I le ao le Univesite Aoao Samoa, lau fionga tui maleli whano pa le toa sua lau vi le lua, o le ao foi o le tatou malo. A fio minsta o le kapineta, o sui o malo mai fafu. Lau fionga le teitai fono, ma sui o le fono whaatonu o le Universite Aoao. O whaurunungo o mta ngā ruenga mwhalapo pitonga le malo Pulesili, ma le au whainga ruenga le Universite Aoao Samoa. Lau tou vasenga o le au whaau ali ie matamaitai. O le au le to e whaloina le awhaloloa I le paia o Samoa o poto. Ai nu atuia whaatini o tausala I whalupolu o tofinga au wā o la lātou matawha ioi tu maulea. Ai au te tula I atu ma le whaaloalo e whaisi na upu puu e tusai ma le nei Faauuga. E le to e pose lilo e le o staimi mua le nei ua o ulfale ai e moli mawina sauningo le Faauuga a le tatou Universite Aoao. Wa sa veo a minista wa onga mai le afe se lau I vatasi se io atu le lua afe maleono. Ma ona foi tausanga sa avea ia taitai fono o le fono whaatonu o le Universite o Samoa. O nisi o ngā ruenga te tele sa ausia le Universite Aoao le nava I taimi. E au fia ai le tatalaina aloa ia o le laumua le nei o le Universite Aoao o Samoa I papa I ngala I le afe I se lau I fitu. A toa ai ma le tuu whaatasia o le aonga o mtata SS a Samoa Polytech. Ma le Universite Aoao Samoa I le lua afe maleono. A ele whaia le atu whaatasinga o le aonga o mtata SS ma le Universite le lua afe maleono. Sa ia isi tu whaatasinga mua ane. O le au maia lea o le kolisi whawhai aonga, ma aonga o le tausi soifua. Ma tu lalo o le whaamalu o le Universite. Ai tu mai ia le aonga ali Seila. E tu whaatasi ma le tātou aonga o matata SS. O na whai uai lea o le tu whaatasinga o aonga maolulunga nei ale tātou watunu. I lalo o le whaamalu e tasi. I le lua afe maleono.
ina ua whaia le tu whātasinga muli ani o le aonga ma tata ese ma le Universite o Samoa. Ia pe maua mai i lea tu whātasinga o tu whātasi ai ia o onga tau poto salalau ma whapea ma onga tau ma tata ese i lalo o le whaamalu atasi. E le toe pōwhoi ma le le amatanga o le Universite mai le awhai waselau walpawha. Na amata mai le 5 tāla lana tala whaatatau o le tupe. Ma na o le tasi le porkalame o le Foundation po le UPY. Ai na o le whaasifulu 5 tama matene a onga ma le awhai ngā ruenga tō ngau. Na o le 20 PA. O le tausanga nei le luafe 20 tasi. E ato ai le 35 tausanga talu ona whawai le Univesite Aoao Samoa. Ma ua 24 miliona tāla lana tala whaatatau o le tupe. E 70 mo na tupu polo kalame whaale a onga. Ai tolu wafe valu se lau tama ma teine a onga. Ma le au whai ngā luenga e to wha se lau. O lea ua ta oto fuafuanga alu mamao, ale tātou Universite, mo le isi 10 tausanga o lumanai, e pau mai i le tausanga luafe 30. E le ma whaatausalia le tātou tamai Universite, pe a fuafua isi Universite te tele o le lalorangi, e te telea lātou tala whaatatau o le tupe. Ai peitai, a fua i ngā luenga ua ausia le tātou Universite Aoao Samoa i nei tausanga e 35 e ma eu lava le alofa o le tua. Ua matawina fo ile anga i o le Universite Aoao malana pulenga e si itia le tūlanga o porkalame whaamtata ese. Ina ia amana ia tutusa ma porkalame mo whailonga tikeri ma awa onga ma walunga. E le ngata i lea, ua whaatupula ia fo ia vanoa skolisipi mo porkalame whaamtata ese. A wā le whaamama avenga i mātua, ona o le taungata o le soifuanga, ai maise le tūlanga, o le whaititia o ngā ruenga mo mātua. Sa wha moe lo lātou tamau ainga, ma ala oa i tangata ta whau mai whafo. O le pepesi o le COVID-19, lea ua whano, ma mauma wai le soifua o tangata to tele o le laulangi. Ua tele ina ia a fia ai fo i whaatinonga masani o a onga, ona o le popole, ma le whememe a i o mātua, whai a onga whaapea, fo mai, ia a fianga o le nei wha mai. E le ngata i lea, o tapu ma vavau ale tātou mālo e pe o na wha awawa i nei. Ai ui lava i nei suinga, o loo matawina e le o mālo lo le tātou Universite Aoao. I le whatinoina o na tiute, ma le sa ilia o awala tele vavave wha teknolosi wha nei o na pō. E whesosoani ai i le awa o ina o alo, ma tama whanau o Samoa, ina ia mae a lātou polkalame, a wā so lātou rumana i manuia. A wā a manuia whanau, e manuia a inga, o e kalesia, o nuu, ia ai maise le malo Samoa, maona tangata nu. O le a whaapito au ngafa se whaamatalanga i le basenga whaau. O aso whape nei e moli mawinai loi mata o le fiafia, ia ma loi mata o le whanua noa. O le whaitau e masani o na whaamanatu i taimi o whaunga e whapea, e le na o le taunuunga e tāua foi le whainga malanga. E le mauango fie le aso le nei, pe ana le aile savalinga umi sa e uia mai. E tāua le aso le nei, ai tāua foi,
la asanga sa savalia e te taunuu mai ai i le aso le nei. E tāua la asanga sa savalia ua, e le ngalo le fisosoani au o mau mea mamae sa asoa whaatasi le avenga. Sa laina, timu ia, tauturi momoe, tali e, whetangisi mafia a ai whaatasi, a o whaanga solo le taupol kalame. E le ngalo le ngā ruenga ma le tualalo ali i matamaitai whaiaonga. E le ngalo le tausaili o lou pili i awha tausanga taitasi. E le ngalo le tapua inga ma le tatalo le leoa a mātua ma ainga. Ai whaftai le atua, ua tali whaaliali mai i la outou tārsanga. O le mafuanga lea e whaiai le nei fwai tau i taimi o Faauuga, e le na o le taunuunga e tāua foi le whainga malanga. The journey's end is as important as the journey itself. Ia o isi upu masani I Faauuga, e mo I foi e tāua le whasipepa, ai au pitosili o na tāua lautautua whaamaoni. O oe o le investment au mātua, mau ainga. Sa tausi ma whaafai lele, ma whaaonga mō tausanga I tele, ina ia maua sau whailonga, e te anga wa ai mō se ngā luenga lelei, e te whisoasoani ai le tausinga o le ainga ma mātua. Ia, o se upu whaiu, ia o te whia au maia se ara ngā upu mai le atunu o aelani, o loo whapea mai. Ia e maua le tō mānatu, e te ilo ai po whea sa e iai. Le tō whāma mau, e te ilo ai po whea e te āngai iai. Ma le tō whāma nino, e te ilo ai po ua e sopoloa. Ia manuia te Faauuga soifua mai ia manuia. Faauuga
laua fionga I le ao o le Univesite Aoao Samoa. O I lātou nei o lātou laulauina o lātou suafa ua maea a lātou polo kalame whaatulangaina. Ma ua whaamalia uma vaenga mo o mia. Mo le whaeina o lātou tusipasi, tipiloma ma tikeri. E tusahai mai e inga le senate. O au, tui malele I whano wa le toa surawi le lua, ao le Univesite Aoao Samoa, ina ia tusai ma le tulafono a le Univesite lua afe sefulu ma le fitu, o autalia ina ma wha maonia nei, le wha ina ato tusipasi, te piloma ma tikeri ia I lātou, o le ato laulauina o lātou suafa. O I lātou nei, ua whamanuiaina I le tusipasi tausanga whaavai o whātufunganga, Foundation Certificate Arts. Ina I lau ale tāseta tō lai lua tuanuu. Kelematina Fonoti. Dorothy Lotu Sermontafa. Ivy Saitele. Lanuola Tamalevea. The following students have successfully completed the requirements for Foundation Certificate Commerce at Tenai NLA. Tausala Fili Maua. Bitna LA Kenash. David Dominic Jr. Seco. O I lātou nei ua whaamanuiaina I le tusipasi whaavae o Aoaonga, Foundation Certificate Education. Si loto a we sile. Eti we sile. Aliva Paleai Seiuli. O I lātou nei u whamanuiaina tusipasi lautele tausanga whaavae Foundation Certificate General. Rajan Fotu Ameto. Ling Leata Autanga Vaia, Tipi Fausia Autanga Vaia. Asau Jansau. Willisone Harold Esau. Bilita Ifanua.
Whaniniva Masoe. Dili Timori Matamu. Ista Tualangi Matautia. Chaya Payali'i. Salvation Army Ta'ilitai. Alatawa Kanti Tuli Aupupu. Asatasi Junior Watsi. Estimoa Viliamu. And Joshua Stefano Pangayali. O latou nei ua whamanueina I le tusipasi tau sanga whawai tau sisoifua. Foundation Certificate Nursing. Senga ia le malama I e lome kelemeti. Faith Lamsam. Palangi Salavou. O latou nei whamaniaina tuspasi tau sanga whaawai whaasaya nisi Foundation Certificate Science. Matalasi Josefa. Vai Will Malua Filia Mautua. Folinga Tanwasa Lemisio. Mai le lau mua o ngā Faauau, I la tau nei ua wha manueina le tusipasi wha o onga mō tangata mātutua. These students have successfully completed the requirements for the Certificate 4 in Adult Teaching. Wenzel Hiroshi Chan from the Faculty of Science, Jasmine Cristo Correa from the Faculty of Arts, Benjamina Skiro Ropati from the Faculty of Arts, and Giuliano Bryce from the Faculty of Technical Education. The following students have successfully completed Certificate 4 in Customary Adjudication. Leo Latua, Fritz Martino Bitham. Lyndon Chuling. Tauli Ili'i, Setuini Solomona Auelua.
Tātou nei ua whamanueina I tu spasi vaenga lua o onga whangatai whale, insinia o afi o waa. Certificate 2 in Maritime Training, Marine Engineering. A Kelly Aukuso. Junior Fiapai. Asolima Officer. Pawhetai Talavou. Sale Imoa Tapito. Junior Mayala. O tuspasi vaenga lua o onga whangatai whale, Pafoina Waa, Certificate 2 in Maritime Training, Nautical Studies. Tanielu Matotua. Raymond Junior Aumua. Whaatiunga Aumua. Farani Elia. Joseph Neru Lewea. Josefa Pili. Christina Poseta Poasa. Luis Saleutongi Tausanga. Fatu Sepania. Tony Osmond Tausanga. The following students have successfully completed the requirements for NUS Certificate 2 in Tourism and Hospitality, Kukri. Serafina Alefosio. Vailima Fetalai. Victoria Valentina Lautolo Vaatiu Ola. Vailepa Pili Mataia Toiu. Siisi Salu Finaunga. Isakara Siemu. Janina Tiunga. Sitonga Uli. Geneva Telelei Ulungia. John Vasa. The following students have successfully completed the requirements for NUS Certificate 2 in Tourism and Hospitality, Food and Beverage. Matena Luteru Elisara. Menime Imo Eletise. Fafiu Silia Leafuafu. Fuamaili Pine. Fosi Sipai. Sengilama Solia. Tambelina Taisea Petaya. Sarai Tawilete. Fareni Toetu Tuamasanga. Maima Tomane. Posolo Onga Ioane. Seaula Angatupu.
Fotu Leafi. The following students have successfully completed the requirements for NUS Certificate 2 in Tourism and Hospitality, Front Office and Accommodation Services. Celia Benis Apulu. Tamasailau Gary Ariota. Etuati Elia Leuluai. Fongalele Haramai Paila. Yuges Leo Pepe. Sofaimalo Pepesa Leilua. Selafanga Lepanona Fui. Earesa Luamanuvai. Diana Petelo. Seluia Moni. Vaio Esea Ongesa Arapi. Lezafrida Paulo. Yvonne Poasa. Sinalei Avele Seu. Nadia Lakena Seu Manutafa. Phyllis Suatanga. Fa'atonu te lase lotonuu. Sina te malie le malu. Salu Tamati. Fuatai ole maunga ti unga. Petoni Tiupine. Sipotasi Melisea. Esther Fenueli. Fialofani Vili. The following students have successfully completed the requirements for NUS Certificate 2 in Tourism and Hospitality Tour Guiding. Melofa Paul Angato. Joyce Ainia. Peresitene Fa'ilo. Tuluvao Fa'aso'o Tauloa Tu'upo. Susana Falanico. Finau Feagainga Mamoa. Ferretti Fiu. To'e Alatasi. Fe'ala Palasi.
Reti Salafai. Europa Vaitongi Cornelio. Tauilo Vaitongi Cornelio. Cilia Vicecio. Onosi Leuila. The following students have successfully completed the requirements for NUS Diploma 5 in Business. Etere Seia. Joanna Sinamoana Mose. The following students have successfully completed the requirements for NUS Diploma 5 in Office Management. Anthony Fiatauisivasa Loloa Mulipola. Vinita Raju Hotchandni. O I lātou nei ua whamanueina I le tikeri o whaatufunganga, the Bachelor of Arts. Karen Denny. Rodney Formai. Queenie Leti Kolia. Whiangainga Tawa. And Foaina Asavale. The following students have successfully completed the requirements for Bachelor of Commerce. Matthew Asani Afakasi Shepherd. Susanna Leititi Tapu. Vineta Moelangi. Creoni Veriti Vanilla Posini. Hendrian Skelton. Fofonga Sopo Swamili. Vaai Mamauto Telengese. Va'a Malolonga Saletolo Va'a Elua. O I lātou nei ua whaamanuieina I le tikeri mo a onga tūlangalua. Bachelor of Education, Primary. Fale upolu a Fionga. Fialupe Ursula Ai. Fananafu Ayolupo.
Fia pito malai imi alofi po. Tausala apisala. Fetaiai au mua. Moeai faafili. Rebecca Faauuga. Miriama Revival Fepuleai. Tailua nganga eolo abealalo. Faivavale Ioane. Vaoita Fiona Josefa Mawola. Fiti Isaiah. Celestila Leaututu. Charlene Lefiti. Faavai o Malaitele Lepule. Sifale Otine. Nora Lebasa. Esther Loi Seufalemua. Rosalia Malili. Fetalainga Mataafa Penehuro Toluono. Fapaia Niu. Silao Paialii. Jacopo Pelenato. Fila Salani Yang Yen. Siline Talia Setefano. Mere Seti. To ese Masoe Seve Panapa. Fitivale Solomona. Ioane Tuau. Eti Tuasivi. Asenati Tupuola. A ea Tuau Alatimu. Vailili Tiro. Fiataua Uiva Sanganga. Faifili Vaa. Nuuao Tanuvasa Kelemete Viliamu. Isumu Wayne. And Emma Multalo. Au mai se pati te le lava.
Mo i lātou a tau aoina o lātou tuspas, o tipiloma, ma tikiri i le nei, vaenga o le tātou pokalame, vala waki, lau sunga i tai pese, ma le malo lau fai pese, ia mo si tātou pese a wāle whaafonga ale, ia sa nei. Faauuga Univesite Aoao.
latou nei o whamanuiaina tikeria le whaasayanisi, Bachelor of Science. Lo tamau Debbie Asolima. Rose Lengaoi. Tawa Veni Nanien. O la ua nei ua whaamanuaina tike rio awa onga im ta upu tau Samoa, Bachelor of Samoan Studies, Tatia Asenati. Josefa Muliangatele. Diploma Mawalunga Mta Upu Tau Samoa, Postgraduate Diploma in Development Studies, Lauiliu Matailinga. Teresa Yoelu. Emo Tauave. Diploma Maolunga Mta Upu Tau Samoa, Postgraduate Diploma in Samoan Studies, Faapito Pau Yevali. O latou nei whamanuiaina Diploma Mawalunga le whaasayanisi, Postgraduate Diploma in Science. Tara Patu Fritz. Joanna Sinclair. Akape Saitatuila Timoteo. O la ua nei ua whaamanuiaina I le whailonga o le fōmai o le tō whaamanino. The following candidates have fulfilled the requirements for the PhD degree. Torise Sa'o Nehemia. The title of her PhD thesis is Women in the Whaingainga of the Congregational Christian Church Samoa, the Religious Transformation of a Samoan Cultural Concept. Ta'ayao, Matiu, Matawai, Tautunu. This is the first PhD written completely in the Samoan language. Ulutala o le sa'ilinga. Pe mati e tie le la au ai ua o ia. Po o swinga I le umia ma le whaongaina o whanua whaalanga nuu o Samoa mai le tasibalu 50 I le 220. Suenga whaapitoa I le whalelua o Samusu ma maile I le tūmalo o ale pata.
Wala watu le senga Faauuga whaamole tula I mai. Mo le saunoanga whaamanuia. Mo lo tau paia mo lo tau malu. Le fionga I le ao o le Univesite. Awalava ne ia te mātou le li e. Awalava ne ia te mātou. Awa fio, ona o lo walofa, ma lo wha maoni. Ave au masui o le Univesite Aoao Samoa, e mamori atu le wha malo, ma le wha manuia I atu outou, ua wha awina I le nei aso. Whamalo le tau iwi, whamalo le tau mwhai. E tau tuana ma autou o le tusipasi, ua nao se sauni uninga e amano ai o na whai o lau tautua ma lau au nanga. A e tautua ma le whamaoni ma le loto maulalo. A meise lo whalangolango I le atua, ona e maua lea o whaamanuianga. O tau mamana, o manuna. Ia whaamanuia lea tua, I lo o tau lumanai. Many congratulations for your achievements and success today. Your diligence and your hard work throughout these past years have made today a special day and a happy day for us all. May God bless you in the years to come. Ia o tau manuia, soifua. Lala mai lalo. Whaalauloina o le launga al pasenga whau. O le sasunga ia se ula Ioane tu au. Sa soi fua mai le aso tasi aprila tasi iwa lima fitu I tufta foi sa vai ma ua ono su whātau sanga o lono soi fua. Sa onga o ia I le aonga tūlanga lua I tufta foi. So ai ma le aonga whaitu malo I tu a sau ma whaawau mai ai le kolisi le ulumoenga. Sa onga I le kolisi whawhai aonga I malifa I le tasiiwa lima fitu lima I le tasiiwa fitu. Na amata o ngalue whawhai aonga le tausanga tasiiwa fitu valu le aonga a tufutafoe I tufutafoe lava. Sa ulua I avea ma ulua aonga le tausanga luafe si o mai il tausanga lua se fulu, le aonga lava tufutafoe. O lona talia ina o le wala au al mtanga alwenga wa aonga e toe whaawau a aonga mo sona whailonga tikeri il Tato Univesite Aoao o se mole mau ola lea o lona whaatawa ina o awanoa mo a aonga whaawau. O le lui tau fo I lea mo whaia o ngā uma e le o iaini lato tikeri. Tu whaatasi o tua ao mo le afionga ia se o ula Ioane. Laua fionga I le tai o sauninga. Laua fionga I le au mamalu al malo. Laua fionga le tamaitai pale mia o le malo Samoa.
fionga I minista o kapeneta un whaun tātou whātasi. Sui o mālo mai whafo, na malu o mātua, tama ma tamaita. Teitei whono, sui o le whono whātonu o le Univesite Aoao Samoa. Whaululunga o mtanga luenga ma le whaalapo pitonga al mālo. Pule sili ma le au whainga luenga a le Univesite Aoao Samoa. Le vasenga whaau. E mua na utoto le niu te wā. A utoto se fuarosa pae le mātou wā ma le au vasenga le au whaau u nei tai au. Ia malili e maia. Tu maia le mano se o whaia si tātou tala i o tātou whaia onga. O e sa ngā pātia, a whitai tunga, a wālo tātou whamoe le o tini le aso. Ua whapopo ni aso ua, a o aso folau fo'i ua le tu ua. Le paie le foe ai mapu le to'o le paia o Samoa, poto. O sa ma whainga, o le a o le toi tau talatala ina, a wā o paia mai le vavau, e o lava le wha vavau. Ai au pe ona o wha tulou watu, tulou na lava. A wā le ma le papa ao, o le paia sausaunga tau Samoa, o te tāliu ai popoe. Na isala se ngangana, ona whaitau lia leo lo nei tangata. Ai mangaruia so leo, a wā o e Samoa o le matua whaitama, e alofa, ma nā tia I whatu ala vai, ma sei o aso whapea nei. Ai o tula I atu ma le awa tele, fia moli atu sina upu. Ina ia whaitau ane ai, sa iei se sao le vasenga whaau I le nei whaau unga. O aso whapea nei, o te meita wina lava le fofonga fia o mātua, ma whanau. E moli ma wina I foi, le malingi le mū, o loi mata o le fia, o nai mātua o tumu le anganga whaaftai ma le whaanga itia. O na ua tau le whaamoe sa tapua ia. O aso foi whaapea nei, e wa ai loi mata malingi o le whaanonoa, o na ua le manuia tau mawhainga a nisi o alo mwhanau. Whai mai le uma, e le mua uma ni waa I tū unga, peitai. O le moli maua se tasi li profesa o onga. E au I mātua o na manatua le lei, o le whaiva o mawhauwhaunga, e le o se tū unga, ai o se awala e te tau on tātou savalia uma, e tama mateine, ina ia tape na ailo lumana I manuia, ma ia fua lau savali, I lo malos, a fia malolo, maua lewa noe malolo ai. Ai te tau lava na e tau mwhai, I e savali I le awala ato. E whapai nā fo ila umau, mai le telo tau sanga na o whaia onga ai, ulua onga I se o tātou atunu. E to tele tama whanau a Samoa ua manuia o lātou o langa, ma maua ngā luenga le lei I aso nei. Ai o aso ia o a onga, sa whaatusa I se fungala au e matalanga tā, e le o se valea, o se vai, ai o lau mai tau, e le I lava tā pena lona mawhauwhau, e pu e mauai ma tā upu, ma malama le lei I le ngangana, o loo whaonga ina e au awai se ma tā upu. O nisi o mafua anga, e tua iei o na matala fungala au le mawhauwhau o nisi o le whanau. Tuma so o le ulu, foa so o la ititi. Le lava le teime whai e mea onga le whale, o na o le tele o whi au. Le tō anga e whai tau tusi. Whaalawe lawe lan telefoni whi a veai. O se tō whaatasinga la o le nei mau, e ma whai o na tāu whai. E le foi tau o tātou masani ai. E le ai se tangata vale I luma o le silafanga le atua. A whaila e le ise vale, o lona winga, e popoto o mā tangata. Au ai tofu tangata ma mea alofa le atua, o fōa ina I ai. Ai paulawa le esenga, o taimi e matua, ma matala I le mawhauwhau. Ia matua e,
tautua nā, au le so ona fuea whanau, pe a lele leili I poti, au a o le fuata malona lou. O fua fo ia te lulu, o fua na e te sele sele. Se I whaisa o tala le mātou senga whaau, mā lo le folau, mā lo le ngā lulu e puno wai, whaaftailo o tō ono sai ma le le whaalongolongo ti ngā, le ua e mā lo whaatamasoali inga, vi ia le atua, tau tai ae. Sa ngai ane ai o tai, whaisa o tau tua mo lo a inga, lau e ka le sia, lo nuu ma le tātou nuu. O le isi whaamalu se au mo le nei mamana, a whai wa o ma whaia ona o mia se whailonga teke ri, ai wa o matua, o le mau wola, o le nai e le taltonunga, e le eise taimi whaatūlanga, a ia whaataua ma whao ngā le leile avanoa. O le upu moni, e le mawhai e I mātou teita o tasi, o na mātou au sia le nei wha moe moe. Pe ana le sia no le fsosan mai le nganga pa ia o le atua, e tauto o lua ina o lo tātou vai vai. Pe ana le sia no talo sanga mo lia, ale au whainga luenga le atua, ua wha pe na o na manuia I o tātou whaiva. Pe ana le sia loa le fsosuane el malo Samoa, ma pa anga mai fafo, e ala ia wanoa wha skolasipi. Pe ana le sia no le tu alalo, ma le fsosuane whaia onga o le Univesite. Tātou senga, amele mas tātou pati mo tātou whaia onga. Pe ana le sia no le langolango mai au wō, ma tātou au mea mamae. Pe ana le sia no le tapua inga nei o tātou a inga, o lo o tapua I mai. Se manu, ua nao se foe whae e le tau, ma se ngalu na ona whaafua, ai le tau nuul nei wha moe moe. Ia le pa I ai wao fia, e le eise e taui o ia I mātou, ai nao le mātou te talo, ia sautu alasi wha manuianga le atua, ona o lo o tau alofa. O te wala uatu wha mole mole, le mamalu le au Faauuga, tātou tu lai wha atasi, le mamalu le au Faauuga, e la tātou pese ma le pese le lau tohuina. Ua whaafetai, wa mali e mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava o, ilo alala mai lalo lau whaau. Manu te leina le paia ua ofia, e fionga le al malo, e fionga le pale mia o le malo Samoa, ai meise o le sengo o kapeneta u whaau. Meise le ainga whaia ongo le Univesite, whamanuia le tua I loutou whaiva. Mātua, ma ainga ua ofia mai, mai lua tusa le tua stato manuia whaftai. O lea ua ifo I fialongo le lupe a le malietoa, ua whaautotu fo I whaiva o le manusina, ma ua lau saa, a ua e malo le whaatama soali inga. Ai ua utula I atu ma le avatele, e whai au mafonga o le Univesite Aoao Samoa, ma ilo nao se ia pā ia le loa loa o le papa I ngala I ona tūlanga whaalupe, e moli o atu le anganga o le whaafitai, e tu sai ma le nei sauninga. Lau sunga I le taitai o le sauninga, lau fionga I le sea o le sinoti a pia I sai. Lau sunga Reverend Faavai se o alu. Whaafitai mo le taulanga osi ma le upu fola o le nei tai au. Ua tō matau ina ai le vasenga whaau, whaapea le pa ia ua awhia, ma lo le tāpena. Sau se taimi, o na whaau o atu leo o sou matu pala. O saunia e le tātou Univesite, ai o le mātou te talo, ia tumu pēla utu le tumu wha le atua, ma maua lo o lua malosi, a wāle lua whenga iai,
ma le lua matagaluega tausi i le afioaga i magiagi. Laususunga i le launga na saili, lauafioga i le saʻofaapito, lauafioga Honourable Fiamē Naomi Mataafa, se ua taliga o fialogo mauga o salafai i lau faasoa mai i lenei taeao. Faafetai mo upu faalaʻiʻau mo le ʻaufa'au faamālō le tapena. Ua saunia se teufuga laʻau e talamasinei ai lo uafio mai i lenei taeao. Sau se taimi ona whaao mai. O le mātou te talo, ia alofangia pēa le atua lau soifua au auna. Maua le tō whamanino ma le loto tele, e whaatino ai lau wala auina, a wale taitaina o le malo Samoa. Lau sunga i le launga a le vasenga whau, lau ofionga i le minista wa onga, lau ofionga se ula Ioane tu au, ua longo i tino matangi le lei lau whaasoa i le nei taeao. Tau taiae, malo le whai o le whaiva, ua whailawa oe ma whaataita inga le lei. A wale anava ua masani ainisi, e le ai ni tausanga whaatapulaa o le soifua o awina. Whaafetai mo lau sao i le nei sauninga, ua saunia fo i le Faauuga Univesite, sina mea alofa whaatau waa, talamasine e ailo o fio mai, e sau se taimi o na whaau o atu lea. Le mātou talo ia maua pēlo malosi, a wālu wala awina, e taitai le matanga luenga o a onga ta alonga manganu, le pūlenga o tusipasi ma whailonga taua loa Samoa, a e maise lau Univesite Aoao Samoa, ia ave pēa ia i lau wha mua mua. Lau sunga i le whaipese, ma le au whaipese, se wasila mio le papa i ngala i au tausi ufufonga malie, e ala i vi inga ma pesenga o le nei whaunga, whaafetai le sauni, ma lo le tāpena, ia sanga fua i pēa le atua lo au tau malosi, ma si ufufonga malu, ma le malie, au wao na vi inga. Ia le pa iai o mātua, a inga, o ma au mea mamai, o upu maasani le tātou atunu, e le sili le tai, na i le tāpuai. O whaiva fo ia manuia, whaiva e tāpua ia. Whaafetai lau tau titi whaitama. Sa au tau tu i le muli papanga, po le whala, maula le muli la. A lea ua tali whaaliali le atua, e au tau tatalo le lewa. Whaafetai la au tau tāpua inga. O le mātou tatalo, i alofangia le atua le toe tali watu i a inga ma whanua. Samoa e, tali tonu lava e le aise whaiva e le asa ma se mau mau. O le mea lea, a whai ua sala le ngangana, pe ua le tau tamali i se anga i lau sila i le nei sauninga, i a tō whamalie, a wae poto lava le tau tai, a e le atoa atu i le liu o lona waa. A e mangalo ia so mātou vai vai, ono lo tau sila alofa, i tama whanau ua whau wina i le aso. Ia o le ale whaamata whauloaina so mātou leo, a whai e tuama le fua matatala le fili alii, i le paia ua au fia, folauia i langi mā, soifua. Tātou patipati te to atua lava, mo i lātou nei o whaamanuia ina i le nei aso. Mai se patipati te le nā, tātou roo awai i le nei maota. Whawhitai o te wala awatu ina i tātou tūtū lai. Ma pepese whaatasi i le whai upu mua o le vi inga lota. A mai alea, Sau noa leo le fionga i le se, talo whaamanuia, na so o lea ma le ulu whawhatu, o le solo o le whaunga, ai whaamole mole le au whau, whaatali mai te tono le tātou.
ma o tanei whaafitai. Ia I lunga o I mātou o malawa whātasi ma si o mātou atunuu. O lau whanau whātuatua I le nei la rorangi. Le alofa ma le manuia ma le file mu o oe le atua le tama. Le alo ma le angang sa. Nei e o I le whaavavau lava. Le senga whaau o mai ni whamanuia titele nā si tolu o whaiu manuia le whamoe moe le tai au. Hep hep! Hep hep! Hep hep!